Pa 16 September chaka chino anthu anapita ku chisankho kumene anakasankha Professor Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wawo watsopano wa dziko lino. Iwo anasankhanso Dr. Jane Ansah kukhala wachiwiri wa Professor Mutharika. Mu programu yathu ya lero ndikufuna ndicheze ndi Dr. Michael Biswick Usi amene anali wachiwiri kwa president amene wa President Lazarus Chakwera. Tikulandeni programu yathu ya lero. Zikomo kwambiri. Mukuona kuti pa chisankho cha pa 16 September chinachitika ndi chani kuti mugonje mwakavuluvulu chonchicha? Ndikunena kuti kavuluvulu chifukwa even some little known candidates anakugonjetsani. Zikomo kwambiri. Ine ndiyankhe chonchi. Chinthu chikachitika amene chamukhuzayo amafuna amvesese chachitika ndi chani. Ndakondwa kuti chingakhale inuyo mukudabwa nawo kuti anthu ena amene sanayende ndikupanga kampeni komwe anapeza mavuto ambiri kuposa inuyo, chinachitika ndi chani. Kukanakhala kuti Professor Arthur Peter Mutharika sanauzidwe kapena dziko silinadziwe kuti ndi president, ndiye tikukambirana kuti chachitika ndi chani apo ndi chani. Ndi kanakhala ndi tsiku labwino kulongosola chilichonse anthu kuti kani. Koma nkhani yayikulu imene ili pano siya kugonja kwa Michael Usi. Nkhani yayikulu ndi kusankhidwa kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Kuti tonse sopano tiyang'ane kwa mfumu imene yasankhidwayo kuti ndi Dr. Jane Ansah asogolere dziko lino tiapase support. Ndikukamba izi ngati msogoleri kuti ndikati ndiyang'ane kuti chinachitika ndi chakuti, chinachitika ndi chakuti, ndikukhala ngati ndikupereka mpata kuti tizikamba ma subject ena amene akuchosa shine pa amene asankhidwawo. Chimene ndikanakhala kuti ndasankhidwa ndi ineyo, wina azikambaso zimenezo sindikanasangalala. Ndiye amati do unto others what would like them do to you. Titero ndithu koma mwina kungofuna kumvetsetsa kuti inuyo mwina mukamakhala mukuona kuti chinachitika ndi chani kuti mupeze mavoti ochepa chonchicha. Chinachitika ine ndikuchidziwa, timu yanga ndikhala nayo pansi ndiyauze imene chinachitika. Koma chinachitikacho it's not for public consumption because they may not transact with what I'm going to say in a manner that I would have loved. Okay? So kuti ineyo sinadabwe. Ndikati sinadabwe ndiye ndikuuna mizani. Ndinadabwa. Kuti zakhala chimene zakhala. Mwachisanzo kunena kuti pa area kuti ife tilembese chipani chicha. Pamapezeka kuti district pakhale anthu 100. Pa area tinali ndi anthu mbirimbiri. Area pena pacho kupeza kuti wapeza 0. Mamonita athu anali pomwepo koma tapeza 0. Zimene zijazo si nkhani ya Malawi pakali panopa, ni nkhani ya ineyo ndi chipani changa. Kuti kodi chinachitika ndi chani. Ife sitinapite kwa dandaula kwa kumeki. Ndiye nsabwere pano ndikumatosa zimene zozo. Ndasankha kuziunikira mwa njira yanga muchipanimo ndikukonza. Mumachita kampeni pa nthawi imene muli vice president. Kampeni imene machita limodzi ndi amene anali ngati bwana wanu a President Chakwera. Mukuona kuti anthu amatha kusiyanitsa awirinu pa ndale imene mumachita kampeni. Anthu amazimvetsetsa ndithu bwino. Mukuona kwanga amazimvetsetsa chifukwa chonena kuti ine ndimayenda munga president wa odia zake alibe mulandu. Zochitika ma message anali osiyana ndi a president Dr. Lazarus Chakwera. Ndiye kusiyanisa kwa ineyo ndikudziwa kuti amasiyanisa. Pamene ndipo panalibenso kukayikira. Kusiyanisa anthu amasiyanisa. Pa nthawi imene mumachita kampeni munakamba ndithu zambiri zimene mumati ndizolakwika mboma. Makambapo zakatangale zina zambiri. Zimene zinali zoona ndithu. Kapena basi zinali ndale chabe. Ineyo popanga kampeni panali zinthu ziwiri. And I even made it very, very clear to say tikubwera pano kupanga campaign. I'm doing two things. Number one,
ndikupanga kampeni yo kukuuzani zimene ineyo nditachite ndikakhala president wa dziko. Number 1. Number 2, ndimaphunzitsa anthu kuti adziwe kuti boma ndi chani, boma limayenda bwanji, komanso zimene zikuchitikazi musazidabwe, chikuchitika mbomamo ndi ichi. Transparency and accountability. Ndiye kuti ndipeke nkhani, ndi lankhule zinthu chocho ndifandipeze mavoti, iya ine sindimapanga zimenezo. Chilichonse chimene ndinalankhula time ine ijayo, lero ndi chomwecho, mawa ndi chomwecho. Chifukwa Amalawi aphunzira. Dziwani kuti mtsogoleri pamene ukulankhula, uzidziwa kuti ukulankhula lero kwa mawa omwewo, mawa azalankhulenso. Mukaona inuyo pa kampeni imene mwachita pa konzekera chisankho cha pa 16 September, mutakunena kuti kuchita kampeni ndikofunikira ndithu pokonzekera chisankho? Kuchita kampeni ndikofunika kwambiri pochita chisankho. Ndikudziwa chimene mukufunsira kuti ena sana pangetu kampeni kumalandira mavoti ambirimbiri. Ngona kuti nkhani imene sindiro wako mutha kutenga mbewu ndikuzala, mati aya afa, kuiwala mbewu yafa, kuiwala osamera, zimene kuti ta yamera. Pomwe ina nakolola adya kambewu kaja kasana tuluke. Pa dziko lapansi chimene tiyenera kuphunzira ndi kumulola Mulungu kuti akhale Mulungu. Let God be God. Nthawi zambiri tikamapita kumpikisano, nthawi zonse muzikonzekera. Ineyo ndine munthu wa strategy. Sindimapanga zinthu mwachipuzipuzi. Ndine munthu wa strategy. Ndimanenanso nthawi imeneja kunena kuti tikonzekere kuluza kapena kupambana. Sindimauza azinzanga okha, ndimazuza sondeka. Kuzikonzekeresa. So ine ndi timu yanga we had a strategy kuti tikapambana we hit the ground running. Tikalephera tipanga izi. Nkona mena maulusa muja sina tutumuke atakama ndiimbira iyi koma pepani tu ndimati ndikupepesa ninu ya mesi mukumvesa. Koma ineyo musandipepese. Chifukwa ineyo ndinakonzekera kuti ngati sindikhala ine akhala wina. Ngati sindikhala ineyo ndiyendesa bwanji moyo wanga, moyo wandale. Zimene zonse nditakonzekera kale. Dr. Osi, ndimafuna mwina nditamvetsetsa. Pa chisankho cha pa 16 September mukuona kwanu, mukuona kuti Amalawi amapita kukasankha mtsogoleri watsopano kapena amangofuna kuchotsa mtsogoleri amene analipo? Ndikukhulupirira mukuimvetsa funso limene. Funso limene ndilomveka. Koma poti tikulankhula zenizeni, it is not an academic thesis. Yona kuti mungolemba kuti mukachongese. Chifukwa ukalemba kuti ukachongese amakazona daphunziso okha iyo ndikupeza marks. If it were so kuti academic thesis kuti tikulemba za kuti akati tikapasirise kwa aphunzisi kana kuyankhani bwino lomwe. Koma ponena kuti tikalankhula dziko limva mundilole funso limene ndisali yankhe. Chifukwa timafuna timvetsetse. Amalawi akuonera akufuna be atadziwa yankho ndili nalo. Koma simunena kuti nthawi zina uzikhala chete chenkhalo ukudziwa. So ukanilankhula zina zake zipaso zake zimakhala zowawa pomwe iyo simafuna kuti zikhale zowawa. Ndiye zikatero khala chete. Koma ndikuuzeni nkhani yayikulu imene kudziwika dziko lonse lapansi ndizoti Amalawi asankha Professor Peter Mutharika. Professor Peter Mutharika ndi amene asankhidwa kuti akhale president wa dziko lino. Chimene chocho tingazungulire koma chimene chocho chisasunthike ndi chimene tichivomereze. So you were part of the government administration in which you served as cabinet minister of state and its vice president. How do you describe its performance? Well, I can tell you without any fear of contradiction whatsoever that in all the ministries that I've served, Ministry of Tourism, Natural Resources and Climate Change, Minister of State for Public Service Delivery, and even as the Vice President, I'm very happy to say I've done my best. And there are tangible examples. Napangaichi, napangaichi, napangaichi. Ndikupasani zisanzo. Ndiri ku tourism.
mukapita ku Malawi Defense Force mukapeza kuti kumeneko kuli military museum. Nakankha kuti zichitike ndine ntamva kuti mfuti ya tutachisiza ilipo. Anthu azikaiona. Azikaiona zimfuti zake za ya tutachisiza zilipo. Anthu apanga ndalama. Pocheza ndi ma army generals manena kuti ndege zimene tinakamenyera ku Mozambique zilipo. Tinakamenyera kwa inu kuku zilipo nati ngati zili choncho. Ndinamfunda president akuti zikhala bwino kwambiri because mukuyenda kwanga kumaiko akunja ku Norway ndakaona military museum. Ndiye kupapita anthu chonchi. Name ngisampanda kumene koko. Sina pitirire ntachokako. Bazifukwa zina. Notifaja anthu nawoyi. Kumapamba kazi zifukwa zina anthu posauna kuti chiche ayi. Mwina sana zone kufunikira ngati mene munazoonera. Mwina nkuteka. Natural resources ndachitako zambiri. For example, the carbon trade, you know, carbon market. Tindi framework sopano inayambika manthawi yanga moti pogulisa carbon. Imene jamuna chita initiate ndi. Yes. Zinachitika yapanga pasi nali komweko. Komanso nkhani yomanena kuti iyi tiyeni tiyambe kuzala msungwi naitengesa kopya koma inango fera mazira sinapitirire. Kapena ndizomwe kuti munthu amene wayambitsa akachiyamba akapita basi zimatheka. Well, that could be another problem. You know, zonsezo ndi machita pansi pa president. Chifukwa ukakhala munthu woti ndiwe vice president usawambere shaini president wako. Bwana ndi bwana. Koma izizi ndi mapanga monga ineyo minister. Court, commercial court ku Blantyre. Inayimiratu zibwana anthu mboma. Zibwana zenizeni. Ntafika iyo ili functional koti kugwira ntchito. Mukamapita ku airport chija anthu apachi London Eye pali kumalo kumene anthu akumasewera amusement park imene ijayo. Inakanika imene ijayo. Ntalankhula ndi mwini wakeyo ndikuwauza sa president inapangidwa imene ijayo. Ndi upangiri wanu umene? Ndi upangiri wanga. Olo mkamfuse mwini wake. Ndi upangiri wanga. Chimene ijacho. Pali ma projects ambiri amene ningathe kunena kuti iyi kusunga nthawi namba kumapita maofesi mamawa ndi amakamera kena kunasiya makamera sinimatenga. I was still going to my office. Anthu amaona ngati mwasiya. No, sinasiye. Komano funso nkumanena kuti ndi angati amene anatenga chisazo chimene chijacho. Zikuoneka kuti pa vice president wanu simunavutika kwambiri kuyerekeza ndi mbuyomu akhati kuona kuti ma vice president amavutika kwambiri. Zimakhala bwanji? Yeah. Anthu ambiri akamandiona namangu ndiona pa screen kuti amanganya. Manganya. Kwena kala kuti kumatheka kuti akumaonesa ma video anga masukulu onse amene ndadusa ntchito zimene ndagwira akanadziwa kuti fachani. Choyambirira ine mene ndimakalowa vice president ndinadziwa kuti ma vice president onse mbuyo mosemu amavutana ndi president. Ndiye ndaona kuti chifukwa chake ndi chani. I listed the reasons zimene ndazipezazo. Then I said okay kuti ndisayambane ndi achakwera. Ine ntchito yanga magrido yanga ndizigwira ntchito motere. Ndizichita motere. Ndiye iwo wonso amadziwa nafika point onena kuti uyu amagwira ntchito ndi mtima wake wonse. Uyu sagwira ntchito kuti andibere shaini ineyo. Ndimauzaso chilungamo. Ndimaopa iwowo kwalimekeza monga bwana anga. Wina aliyense ndimamulemekeza chifukwa choti chani ali pa ntchito alise pambuto yake. Komano ndinene kuti ndimamudziwa munthu aliyense amene ndigwira naye ntchito. Sikuti enawo samamudziwa munthu komanso panali zifukwa zawo sindinganenere. I'm just talking about myself and my president. Kulemekeza president kuli hapo tinaona kuti kumapeto kwa mu campaign munayambana kubwera poyera kumanya kuti umu muli mavuto umu mboma umu likatangale muli izi mavuto amenewa amachokera pa ndipo mumabweretsa kumapeto kwa campaign. Yeah, sinabweretsa kumapeto kwa campaign. Anthu ati kumala kuisa kwambiri kuti nabweretsa kumapeto kwa campaign. 2022 2022 pa 14 May
nalankhulatu pabwalo ndikuwauza president bwana mboma mutu muli anthu operekesa mtima tiziyachosa ntchito nakamba. Okay? So pano ineyo zimene ndimakamba ndi a president kumbali kabani nduna zinzanga sindingazikambe pabwalo. Now zonse zimene makamba zija zonse zija ndiliti limene wina wacha ananena kuti uyutu akunama ndiliti palibe fajani amadziwa kuti uyutu nkhanizi wakhala kutani wakhala kukamba. Ninanyamuka so pano ndipita ku anti corruption bureau, it was live nakala nkhulana kumene kujako. So zokamba zoti ukamba kumapeto kwa nthawi sizoona namba kukamba kalekale zimene zozo kungoti apa nangasirali pa campaign nimayenda nazo. Koma mwati bwana anu achakwera mauza ndithu zimene amatipo chani. Let me just tell you kuna kuti what I discuss with the president is not for public consumption. Sindingane kuti ine ndi president yanga achakwera timati ainde kusowa khalidwe. What you should know is choipa chili chonse be chili mboma sina kale chete. That's what I should say. Tinene kuti kubwera no pa campaign pa podium ndikumanena zimene zija kunali kuti mwina mukugwiritsa ntchito njira ina apart from kuyankhula ndi a president kwauza one on one. Kumabwera no pa the communication was very very clear. Musasankhe awawa akusokoneza zinthu. The point was this government musalisankhe because muli easy you don't know mafuta akusowa fa chakuti ndiye mukamasankha muyangane izizi. Now sikuti ndikudana ndi a president achakwera because all kamana Malawi Congress Party zimene malankhula ine sizikugwirizana ndi Congress Malawi Congress Party sizikugwirizana kuti achakwera as achakwera munthu. It has to do with the government me ikugwirira ntchito. Boma iriri kuti lipitirire iriri mene zilirimu itifa musalisankhe boma iriri. That was the message. Kutera kundiya kuti ndimene zakhaliramo zimene mumafuna zicheza kwaniritsidwa. Sikuti zimene ndimafuna zicheza kwaniritsidwa kwa anthu anamva alicho tsadi boma licha ndifunsoka pena mpanga comment. Ndikuchita comment kuti alicho tsadi boma licha. Ndakumvani. Chabwino. Mwina tikakamba za akuluakulu ena aboma pali SPC Secretary to President and Cabinet Akolini Zamba amenewo achiwiri wawo Dr. Janet Banda mumakambira nawo nkhani zimenezi amatija. Ndinene chonchi omutaka afusa Akolini Zamba SPC olo a Janet Banda akuzani kuti agwirana ntchito bwino kwambiri. Ndakuzani kuti ineyo ndimamuyang'ana munthu ena mati amene woipa amapanga izi zambiri mbiri. Ineyo I don't go kumakagwira ntchito ndi munthu poyang'anira mbiri imene anthu andiuza. Ayi ndimamutenga iye imene aliri ndikugwirira ntchito imene aliri. Madam Kolini Zamba ndine kuti ma projects ena amene ndachulawa amathamanga kwambiri chifukwa ndimawauza iwowo Madam Kolini Zamba ndikufuna chakucha chichitike. Ndiponso one thing chimene ndachikonda kwa iwo ndimati ndikayimba phone kuti ndali nkhani yakuti mukapeza mpata nanga munthu wamkulu although ineyo ndili vice president koma ndimadziwa kuti anonso ali muzipirikitira ntchito mukapeza mpata lero tionane amasiya chilichonse ndikubwera. Ndikuti phone ndikamati ndamaliza kulankhula nawo amati bwana ndikubwera amasiya chilichonse abwera apapa. I mean let's give credit where it is due. Amabwera ndi mafairo. Whatever I am saying amalemba. Ndiye ndikunduza mapeto kuti mufuna ndipange chakuti kuti ndipanga bwana. Amapita kukapanga. Kwa ineyo I had no problems ndiwowo. Ma problems amafuta ena ndinawo. Naitanisa. Ndikuti pali problem iyi ya mafuta ndifuna by the way ukafunatu kuti ntchito ziyende bwino mboma ena watibule makofi osaka masewera wakutumule makofi yosati mbama ngati iyi ayi kuma uwapange zonena kuti iyi akakagona kunyumba kwawo akazawazika afusa kuti bwanji bambo kuntchitoko. Ndinawuze na Akolini Zamba anagwizana nani mafuta atayima kuti akulephereka kubwera kunoko mafuta. Ndalankhula ndiwowo we did what we did. Ananivesesa mafuta nani anabwera. Ndikulankhula za iwo ndine a Janet Banda delivery unit presidential delivery unit PDU akulu wawo ndi amene ajawo ma project amene ayimayima
amanza ndiwo project yaima bwana tapanga chakuti ndikutenga so ntchito mabwera kuzauza yeye kuzandiuza mukukhulupirira kuti zimene zamauza so a president yakwe sinafunsepo kuti amakuuzani koma ndikunena kamba kuti iwo akandiuza ine ndimagwira nawo ntchito amene akulepheresayo ndimangoponda mmene mukufotokozeramo zikuveka ndithu chimavuta ndi chani kuti zinthu mboma limeneli zisamayende mukawerenge 1 Samuel think 2 verse 12 ngasi ndikulakwisa kunali Eli kunali Eli high priest ndi anache awiri anake awiriwo Hofni ndi Phineas awiri ananyozesa ntchito ya bambo wawo zoti ntchito ndi ya Mulungu amapanga zawo Eli anadzudzula anakewo koma sana alange muna kusiyana kwake Eli anadzudzula anakewo zimene ndikumva ananga sizabwino simukuchitatu bwino anayankhula zabwino bwino koma sana alange anaja sana asiye what did God do anaja anaphedwa bambo awo ujaswa za faso this government maboma mukona kwanga ana Eli ndamena maunonga ine vice president sinazolowera Chakwera as close as I were to him sinazolowere he was my boss and he's my boss okay koma no voto ndilona kuti mpando umene wa president mpando wa vice president si wako si wanga ndi wa Mulungu mwini wake mukapita siku loti akukalumbirira a president Professor Arthur Peter Mutharika sakagwisa ntchito tu manifesto akachigwisa ntchito chani Bible. Why he is taking mpando wa Mulungu ndiye akalola ana Eli kuti azisewera Mulungu amakantha nkuona ndikuna kuti boma ilili ana Eli anachuluka kuyankhula kwanu mukutanthauza kuti pali zina zimene zimachitika mwina president osamadziwa kapena kuti samachita mmene amayenera kuchitira nthano yanu imene mwanena ya m'Bible kuti anadzudzula koma sana walange alipo ambiri mboma amapanga zinthu zopusa kwambiri ndikuti zopusa chifukwa Bible limati chitsiru chimati mumtima mwake kunja kuno kulibe Mulungu manimva ntchito yawo president vice president nduna ma MP ndikuyang'anira anthu ache a Mulungu nawo mukamachita zinthu zosemphana mukunena kuti kunja kuno kulibe Mulungu ndiye what I am saying is yes mboma muli anthu ambiri amene amapanga zawo ngati ana Eli futi amangodzudzulidwa without punishment disease zimene zachititsa kuti zifike pamene tili pano pa zimene mwayankhulazo looking back what would you commend Dr. Chakwera for? Well Chakwera pali zinthu zingapo zimene manena kuti ndaphunzirapo kwa iwo ndangolowa kumene ndi mmodzi ine manena kuti tichose anthu patichose amati ayi ndi amalawi so let's give them a chance panala kwika in my view chonena kuti chinkhale amaunongabe anthu sanalangidwe patience a leader should be patient amaziwa patience Achakwera chinanso Achakwera ni leader mmodzi amene nganene kuti sindamuonepo oziwa kumvesera ukamalankhula sakudula amamvesera ine mndu akamanduza nkhani kana kuti kupita wangu potoka kuninamiza uyuyu ndimamudula kuti santaire nthawi Achakwera olozinama amakupe amakumvetsera paka umalize akumvetsera paka na umalize that naphunzira kwa iwo 3 quality kufuna zinthu za quality muone misewu iyi for the first time kumalawi kunoko takani misewu yodabwisa quality ya misewu that komanso kusata ndondomeko disciplined tiyambe ichi tipange ichi komanso ni munthu olemekeza ineyo amandilemekeza kwambiri amandikhulupirira kwambiri ndipo anthu ena akamandimva ndikulankhula kuti boma ili muli mbava amati mai
koma iyeyi akwanyoza Achakwera koma mene amamkondera mene mamuchitira anthu amene wo sakuganiza bwino. It has nothing to do with him, it has to do with government. Ndiye ena kumaona ngati kuti mwina patience imeneyo kapena inaction imene ndimene ikumachititsa kuti mwina zina zizilakwika. Inonso mwayankhula choncho kuti amango wadzudzula anthu kumasawalanga. There's a difference kumvera and making a decision. They are two different things. Okay? Ineyo ndi style yanga, iwo so ndi style yawo. That's what I should say. Anthu ena mati Achakwera machedwa kwambiri kuchita ziganizo pa zinthu zina. Inonso mwaona choncho. Ine sindili pano kulankhula zofoka za president Achakwera. No. Ine ndili pano kunena kuti president Arthur Peter Mutharika ni president wa dziko, timpase support. Zapitazi zapita aliyense aphunzire. Zapita kuphunzira kumakhala munjira zosiyana. Koma kuphunzira kwake ndisaphunzise anthu poyang'ana Achakwera. Tikunena za kuphunzira kuti mwina ngakhale mukunena kuti musayang'ane mbuyo, koma tikukamba za zinthu zimene zikuchitika mboma. Inuyo pakadali pano mukanali vice president, boma latsopano sinabwere. Do you share the blame pa zimene zikuchitika mboma? Okay, ndinene kuti ndiliyankhe motere. Nyumba anthu akudya, ndiye pamene akudya muja akusanza. Kudya kusanza. Ndewe wina watuluka panja. Kuti yayi, nyumba mutu zimene tikudya nyumba mutu tikusanza nazo. Musaje zili nyumba mutu kusanza nazo. Mumunena kuti iwenso zili nkati muzo, iwenso you are to blame. Unthu watuluka kukuuzani kuti kuba zili nkati mutu ndizosanzisa. Watuluka wakuuzani inuyo. Would you say kunena kuti iwenso ligulu mwero? Iye potuluka tu akukana kudani? Kukhala mbali imene. Ine kanakhala kunena kuti zimene zikuchitika mboma chili chonse mezi kuendera. I am okay with it. I wouldn't have come out to tell the people kuti mulimbava umumu, we are slow in doing these things. I would have kept quiet. Komanso ndinene kuti pali zina zambiri zimene zimachitika. Zimene president samadziwa kuti kuchitika ndi chani. Because samadziwa president. Pali zina samadziwa. Because government is so complex. Uli anthu ambiri ndiye makhala kuti uyu akamachita zake uko kwa mazitenga ngati kupende konga tiye ndi Chakwera. Asali Chakwera. Anthu kumachita ziganizo, kumachita president osamadziwa. On behalf of the president. I mean, the president is not God. He's not omnipresent. He is not omnipresent. He is in the state house. He transacts with the staff on trust. Ineyo akandituma president kupita kuziko la kunja kwa America. Kukagwira ntchito. Samaenda nano pita mene kujako. A president Achakwera makala pe ndamutuma maiko usi mwene koko chikhulupiriro changa chonena kuti akapanga zimene ine ndamutuma. Akapanga zimene ine ndikufuna. Ine ndine munthu. Ndikapita kumene kuchako kumakapanga zimene ine ndikufuna. Osati za president. Osa za president. Sangaziwe zonse. Chifukwa yosi mulungu. Ndezi kalakuya kumene kujako zina lima ndani ndira president. Amati everything rises and falls on a leader. Pamene popo ausi. Tinganene kuti tsopano ndikumanena kuti amene wakanika ntchito ndi ndani. Sobono mkati amene wakanika ntchito ndi ndani. Amene ali pa mpando lero ndi ndani, amene wagwa ndi ndani. Mundifunsa ineyo pomwe mukuona nokha kuti anthu asanga Arthur Peter Mutharika president Achakwera acho sapo. Ndiye mundifunsa ine kuti wakanika ntchito ndi ndani. Ine kuti ndiyankhe kuti chani. You are part of the government. Ndibwereza pamene. You are part of the government. Yes. Mumaona ndithu zimenezi kungozisiya ndikumapita ku campaign kumakanena kuti umuliza kuti kuthawamo. No. Ndikuyankhe ni chonchi. Muyambe mwayiona job description ya vice president. Vice president samachosa ntchito lwa anthu. Vice president samachosa ntchito. Ili ngati hwisiro. Hwisiro simathesa mpiratu. Amatesa mpira ndi referee. Munimvesa pamene popo. Referee ndi amene amathesa chani? Mpira osati hwisiro. Iye amangotenga hwisiro ija. Akapanda kuyitinga kuyika kukamwa mpira sungathe. Olo hwisiro ilipo. So pano ineyo as vice president sungapange china chili chonse popanda approval ya president. Chifukwa ntchito za ine ndi delegated. Mukumvetsa kwanga ausi ndikumva kuti inuyo mumapita kwa president ndikumaka auza mavuto amene mukuwaona koma mwina president samachita kanthu nkuona muna atuluka nkuwauza anthu kuti boma ili musalisankheso. Nchifukwa chani mwina pa nthawi imeneje niyo simunangonena kuti
mwina umu ndingotula pansi udindo. Aha. Ndiye ndifuna ndikuuzeniso mwa njira iyi. Ukatuluka mbomamo uziti chani? Ndi chani chimene ndachita ndili kunja chimene sichinatheke ifa ndili mkatimu. Kukanakhala kuti kukhala mbomamo sikundilola malinga ndi malamulo kuti ndizinda kuti mkatimu muli anthu akuba. Malamulo ananena kuti ngati iwe uli mboma sukuloledwa ndi malamulo kuti ukatuluka kunja uziti boma lindira kuba sukuloledwa ndikanatuluka. Koma uli mboma momwemo you have the freedom to express yourself. So kuchoka mboma has nothing to do with telling the people the truth. And in eso, it was not destructive. By saying boma muli anthu akuba, what was the ultimate goal? Anthu amve asiye zimene kuchitazo. Simpikisano na kuti ndifuna ndiliyaluse boma, ndifuna please muyangane ichi. The ultimate goal ya ineyo as a leader ndi anthu amalawi amene akuvutika. Ndiye ponena zokuzana ndi zimene zikuchitika mboma. It was not about ineyo Michael Usi. Chifukwa nkanatha kusankha ngati vice president. Kukhala chete kuti ineyo ndikhala chete ndikamaliza retirement yanga ndikhala pasi nzingokhala pepa khomo. Palibe chochiti zabwino bwino. Koma nkhani ndiona kuti why did God allow me to be vice president? 3.22 million kuposa. Koma inendeka kuandika kuti iyo khala vice president now. What was the reason? It was for his people. And how do I serve his people? By telling the truth and striving to change what is not right in government. Boma lima sokonekera because of one thing. By not doing things right. And all what I was talking about, doing things right. Chisankho chachitika pa 16 September anthu ayankhula, amalawi ayankhula. Generally, what would you say about the election itself? Pali zinthu zingapo ndiyambe ndichoyamba osazolowera anthu osazolowera anthu osatengera kuntoso anthu ndiopsa olaoneka kuti ali muzigamba anthu ndi anthu azilemekezedwa. Nani nakuti amati mako ni mako somwe kuchepa mwendo. Lemekeza atate wako ndi amako kuti masiku ako achuluke paziko pano. Iwenso amene uli mboma lemekeza amene anakuvotera kuti masiku ako okhala mbomamo achuluke. Ukanyoza wata. That's number 1. Number 2, anthu kusapita kukavota ambiri ndi saini ya kukhala pa dilema. Tikavotera awa watu zabwino basi no akalwa mboma kuti namiza awati avotera atinamiza kuti tikavote pa dilema. Ena chifukwa choti nakuti akhumudwa kuti tingonamizidwa chita chitike ndi chomwecho. Aliyesa atabwere pachizuma ti resigning to fate kuti chita chitike ndi chomwecho. Mwamvesa azisiya. Kumaso china ndi kwa ifeyo azisogoleri. Chisankho tisamatutumuke nacho. Ine tunaphunzira zimene zozo. Osama kamba za chisankho chikayandikira. Mwa chisanzo ma monitors. Ma monitors ni ndani? Ma monitors masankha bwanji. Kodi ma monitors ndi aganyu kapena ndi eni chipani. Pakali panopo odiaza chalibe mulandu. Pali anthu ambiri ena ndi ena. Pa ife ni ma monitors sitina lipidwe. Wafusa mafuso kuti munali site yake itiyo. Constituency semana ino ndi itiyo. Stream yake inali itiyo. Munakavotera pa ndipo polling center yake itiyo. Zonsezo ena sanga kuuze. Koma kuti inali ma monitors. Ena kuna kuti akunama anali ma monitors inde. Koma nakhala pang'ono anathawapo ndikumapita. So ma monitors ni ndani? Ma monitors tiziyasankha nthawi itiyo. Ma monitors aziphunzitsidwa nthawi yake itiyo. All those are lessons that we have learned. Kumapeto kwake tiphunzire ife yasogoleri. Kuna kuti tikakhala kuti sitinachite bwino mmene ine sinachitire bwino. Ndikumati kodi ndikamadandaula. Ndikudandaula ine mwini kama kudandaula anthu. Chifukwa wasankhidwa Professor Arthur Peter Mutharika ndioti iwowo afuna kapena asankhidwa kuti ayang'anire anthu. Anthu amve kukoma. Ine mafuna chani? Anthu amve kukoma. Sanambe kulamulira.
ndipereke support kuti anthu adani amve kukoma, because the goal was anthu amve kukoma. Iwo onso ngati goal yawo kuti anthu amve kukoma, support him. Tiphunzire kusayamba matekiniki oti palipalizina chopusa kwambiri, chichole chopusa chimene chimachitika mboma nachi. Anthu ochoka mboma, anali mboma, ochoka mboma nawonso amamanga maneti yawo. Awawa anatizepa, awawa atigwesa mboma, tachuka mboma cha awawa, na fesu tare perese. Basino ena kumatero kuti opposition amakhala malingale oti osati tiwathandize kuti wale perese. Pepa la icho ababa ikampeza PS. Ngati PS amene yoyo ali wa Japan ichi chimene chachokachi. Ayesesa munjira yake kuti aleperese. Ndipo zimaleperekadi. Kudabwa kuti tasaina ni ichi. Nkoma na bwana mboma muli anthu ena tingwa chosa ntchito. Ine ndimakhulupirira kuna kuti ngati munthu sagwira ntchito moningana nimene president akufunira itepo ntchito azipita. Mutanthauza kuti mavuto amene ali mdziko muno kusowa kwa chakudya, fetereza, forex, mafuta galimoto zikhozo makha kuti gwero lake ndi limeneli kuti mwina ena ake amalepheretsa ndithu madera ena. Iya, sindikutero. Sindikuti munthu akasegula mimba ndikuti waja zosakhala bwino nthawi zonse. Amatakhala malungo. So ma problems amene wawa amene mwachulawa munthu akuwapanga trace to a certain root. Trace to a certain root. Koma pali ena you can trace them kwa inefficiencies, stubbornness ya ma civil servants ena. Mwachita trace ngati munthu muli mboma momwemo matani mmachita chani zimavuta pati. Iyayi ndakuuza kuti sizimavuta zikafika kwa ineyo. Ndakuuza ni sanzo za zimene ine ndinachita. Chimozi chimene chinachitika. Another example. Timu ya Arsenal imavala majezi ole muda visit Rwanda. Sini mazuwa kali konse. Munthu wako opposition Beni Mazula Piri, Beni Piri. Anandiyimbira phone. Akuti mukuziwa kuti mbomamo anthu ena acha kulepheresa kuti mwayoti Malawi majeze aku Spain amene amachitira ngati ku Arsenal ku England nkhani imene kuti azilemba visit Malawi alembe kuti Malawi wa South Africa azivala kuti ku La Liga ku Spain akuti zikukanika tiona tikumanye mbwiye tinakumana ananduza zikulephereka easy. The first thing that I did was to go to the president ndiwauza kuti bwanji nditenge ichichi ndichikwanisa time ina atatuza kuti nthawi itunde atha sizitheka. Ndinauza ku office kwathu ineyo mmodzi wayo ndi alingwalanya anali deputy director of tourism palibe kugona ichichi akuti afika 6 weeks pakali panopa tangusala ndi 1 week palibe kugona timalize inunso msapite. They stayed within 3 days. The 4th day amaliza the 5th day tatumizira ku Spain iko stadium akulu aja pamakati ma billboard kumane ba Malawi wo mu South Africa timu yakwene koko ndikumavala majeze olemedwa Malawi the South Africa. Why? Ndinagogoda nkhonya amene amafuna kukanawo kuti mugwira ntchito. Finally zinachitika anandiuza ndani kunichenjeza anandichenjeza ndi wa opposition Ben Piri kunduza ine before nakasizi maiko akunja nsanambe gwira ntchito ukapemba permission kwa bwana a president anga chakwera ndikunivomeza kuti go ahead koma sisi napitirire chifukwa chani anthu kukanikitsa anthu pali nkhani zina zoti kunena kuti mukuziwa timu Bullets ndi Wanderers. Bullets kibwezira kandi stadium yawo stadium apo lero Wanderers stadium yawo apo koma zimene zizi zakanika fajani maiko ena afuna kuti tithandize anthu. So pa nthawi ya kampeni mumayendetsabe boma limodzi ndi achakwera nonse munali boma mwina zimayenda bwanji? Boma ndi chipani zinthu zosiyana. Boma ndi chipani ndi zinthu zosiyana zimayenda bwino. Achakwera ndi ine palibe udani ndi pang'onong'ono pomwe pakali panopo sitinatule boma m'manja mwa the next administration. Iwo kundimbira phone tabwera ndikuno tipone izi sikuti pankhale cholakwika anthu amboma akumabwera kuno
akumandimbira mafoni apa tifana pangi makuti so boma likuyendabe sikuti mmene zatero zili ngati mphunzitsi amene akuchoka ali pa transfer ndiye wamba kudula mitengo ya mango ali amene akubwerayo asapezepo mango kumene kundiye kuyipa mtima so munthu kaka munthu wabwino uli pa transfer umazala maluwa kuzala mango ena mapeyala nzako yakamabwera ziti panali munthu apa nayenso pochoka zaka chimodzimodzi. After all dziko la Malawi itu ndila tonse a president akachita bwino tonse tichita bwino. Ndibwerezanso ine podzudzula paja, it was not against Malawi Congress Party, it was not against Achakwera as a person, it was to do with the governance, it was to do with zinthu zoyipa zitenti choseni chifukwa zikamadula tikamakwera mtengo azibale anga ineyo akamavutika kumudzi amavutisa ndani amavutisa ineyo. So zonse zize pano ndizatonse siza munthu mmodzi. Tikaona zotsada za chisankho cha 16 September makamaka chisankho cha president zionetsa kuti mwina sizinaende bwino kwenikweni. Yes, kuti mwina sizinaende bwino. Chabwino. Mukuona kuti kuchita kampeni munathamanga ndithu, Achakwera anathamanga ndithu. Kuchita kampeni mdziko lino kofunika kumathandiza ndithu. Kumathandiza. Ndikuuzeni kuti munthu ukamaphika nsima ndesima ija sinapye kwa barani moto pasipa ndione kuti koma soona ngakuphika sima iyi moto ndofunikaso fasima sinapye iyayi ufuse mafunso kuti sima sinapye chifukwa chani alipo wina amene anabwera ndikupanga pozache pajatu Bible so mulimo kuti ndinazala tirigu ineyo awazala nasongole ndani ndiye ni ntchito yako yangane kuti kwazala nasongole iyi anamuzala nthawi yanji kuti anazala bwanji kuti ine ndisaone ngona kuzani kuti pakali pano papa chifukwa chona kuti aulusakale meki ndipo tavomereza president watu amene akubwera ndi Arthur Peter Mutharika ndi Justice Dr. Jenny Ansa tiavomereze ndiye isakale nkhani yoti nzikamba ine kuti komatu simanga kusapyatu ndikulongosolereni zikanga kuti anthu asapite kuphwando la Mutharika ine kusapya kwa sima yangayi ndafufuza ndakuona ndikamazaphika kachiwiri ndizaone sese kuti yapi atambwali osewa amene analipowa ndi akungunde chisankho chatha mwayankhula napo ndi Dr. Chakwera kulimbitsana mtima kapena kupepesana kumene malinga ndi zimene zachitika. Supano ine ndimakonda kukana kuti nalankhula nawo sinalankhule nawo. What you should know is yes, we are no just listen. You and Dine, we are in talking terms. Okay, we are in talking terms. Communication pakati pa you and Dine chi yambire ine kampeni sinate chi masanko urusiridwe sinate and not only him, even a Professor Arthur Peter Mutharika. Communication yao ndine sinate originally iwo ali kunja kwa boma ndili mboma tinapita haja kukaona anthu ndo natengana nawo tali pakhonde ndiye timacheza ndi amaluza nje anthu panga chipongwe kuti akunduza kuti kana ni uko komano zina nkhani zina. So ineyo I don't take things personal. Tikudziwa kuti mmayankhulana koma timafuna kuti specifically on this matter kuti mukuyankhulana kwanuko kwa tsiku ndi tsiku mwayankhulana kulimbitsana mtima kuti zachitika zimene funso lanu si limene rotu mufuna muziwe kuti munakambirana chani ndiye nkhani imeneyo ndi ya president ndi vice president wake. Chabwino tikudziwa mmayankhulana ndithu koma timafuna timvetsetse kuti zisankho zimene zatheramu mwayankhulana zotani kutengera zotsatira zimene zilipo pakadai pano. Mkakhala kuti muli mgali moto ndiyankhe chonjeri muli mgali moto yapanga ngozi driver wavulala assistant wavulala mmatenga nthawi kumangwanganiza kuti koma nzanga ili wachoka mwendo yeso uyu wachoka kono mmangwanganiza natu uyu wavulala akulira zache uyu wavulala akulira zache mkamaliza kulira ndimati tipite ku chipatala maniva Achakwera avulala ineso ndavulala uko aliyesa kuziyang'anira ngetu mwanganyiza na mzanga wavulala iwe so wavulala you know what let's be serious. Nkhani ukaitengera tu kumtima ikupha. Nkhani is about saving Malawians. When I say Achakwera avulala
ndikuti aluza ineso ndatani ndaluza Mhm. koma it doesn't mean kunena kuti ndife adani ndilankuleso ngati munthu opemphera when everything is said and done tikalowa kumwamba chifukwa chonena kuti aliyense pa mtsogoleri pogwirira ntchito anthu ukugwirira ntchito anthu kuti mulungu azikuchongera so ine ndikunena kuti pakali panopo ku inauguration ndipitako ngati ndi magalimoto aja vice president amene jasiyanga sopano pasiku loti akulumbiritsidwa mupita mukapereke ndikapereke kuti anzanga magalimoto ndi awawa koma iyi mathamanga kwambiri iyi muziyendera chonchi ndikapasa za ku office ndakunza zonse kuti akalowa mu office asanene kuti ndikulephera kupanga ichi chifukwa cha maiko usi apapa uno chifukwa mbuyo muzimaoneka kuti athamango tulukamo basi amene akalowayo akazionera komwe ine ndipita ku inauguration magalimoto ndikapasa usiaja magalimoto awawa ine yanga imozi ndakapasidwe iyo ndikakwera amene momo kandikaendesa ndekha ndikuchoka without feeling bad kupena ayi lino ndi dziko lona kuti tiliyangane kuti aliyense apangepo kanthu kuti likwere zikuonetsa kuti munakonzekera bwino amaiko usi kukonzekera mbali zonse kuti kaya ndipambana chisankhochi kaya ndigonja khangati mumazikonzekeretsa ndithu ndikupasana chisanzo nthawi imene ine namba kumudziwa kuna kuti dziko lino lapansi osamalitenga for granted pamene ali mayeso a form 4 mayeso a form 4 tu ineyo ndimati ndipita ku Chancellor College chifukwa ndimafuna tizifunsaso kwa nkhani imeneyo timamva ndithu kuti ayi sanatengedwe kupita ku public university ntalepe ineyo ndatenga wireless nkusiya paphewa ndikumakaenda thaya chilimwe thaya maulusa maina amene apita ku university nzanga Elieza Matia timaenda limozi anapita ku university ku polytechnic nthawi ineyoyo timakhala panali Eric Nkanda Populous Muleremba ineyo bwanali ndi Charles Chimombo alikuwa World Vision ndi anyamata ena tinali kagulu kuti awawa ndi university basi maendera limodzi university iyi anatenga uyo ine kundisiya you are rejected ine auze natusa mau amodzi amene mapanga regret kuti sinanene bwino ndili muthengo momo while siri apa ndikondeka I told God alambuye mulungu ndi mulungu oyipa kwambiri why do you embarrass me ine ndi why anzanga ose mwatenga mwandisene ifa chani nakwiya kopi nakwiya koma sopano zimene awachita mulungu kundizeresa munjira zake kuoneka kuti ndalephera kupita ku university ko koma ndi medical diploma bachelor's degree masters PhD zonse kupatula ko yoyambirirayi zonsezo ndimapanga maiko azungu ndikukuza ma distinction pomwe ena amene andisiyawo mwina ndi bachelor's degree kapena diploma yokha ndiye ndinapeza kunena kuti mulungu akati ayi lero usantukwane mulungu akati ayi lero vomereza mulungu dziko analilenga yekha ilili amalipasa dzuwa likumana kuti mande wakhala tung'amba mitengo yauma uzu kulibe dziko lake la mulungu kena kono kubwesera mvula dziko lake so we should be prepared to go through the dry season of life to go through the wet season of life ndimene ndio usogolero umene ndio umunthu chabwino Dr. Michael Usi pa kampeni cha mmachita icha munalonjeza zambiri fetereza kumeneko munalonjeza zambiri tingoti mwina sitingathe kukumbukira zonse pa mmene zachiteremu basi zatha zimene zija nanga si mvesesani pali zina zimene ndalonjeza kuti ndikakhala president ndizichita sindingathe kuzichita poti sine president koma chimene nditachita ine ndikutenga zimene zijazo ndikuthekera kwake chifukwa pali makampani ena akunja amene nalankhula nawo anavomereza kuti once you are president tipanga 1 2 3 so my responsibility is because those issues mavuto amene wao alipo ndiafunse kuti kumato alipo ndi ya president amtharika na also afuna tese mavuto amene ndimayang'ana aja can you come and support him chifukwa akabwera ndikusupport amtharika aja kumbo la ineyo kwa anthu lachitika sikuti pakabwera patient kuti afuna pangide operation ngasampange iwe akampanga zako ndikusachira iyayi ndiye pali zina zimene ineyo ndifune ndisafune ndichita na uzaso anthu ena poyenda misika moya kwenda na midzi napeza kuti kuli anthu ena even tumba la fetereza kuauza kuti kugula fetereza uyuyu ndalama zache upereke 5000 sapereka kumuchipisa fetereza uja to 5000 kwaja sapereka ndiye ena ayiwowo fetereza amene ineyo nalandira kale ndati ndizapereka ndimpereka
chimanga chozala choti azale mbewu ndipereka, mteza ndipereka, makina osolera ndipereka, olonsali president. Chifukwa anthu ovutikawo alipo, koma mapangidwe achitsopano ndi apanga ine fashion yonna kuti nzakhale ngati kuti ndikubera shine president amene alipoyi. Ayi, ndipanga within mu context yonna kuti ndikuthandiza anthu. Sikuti nthandiza anthu ojaza chalibe mlandu okha. IMCP, DPP, UDF, whoever amene apanga deserve kuti iyi ni nkhalamba awa ndosakwa kwambiri. Ochepa amene ningapezewo. Ndi athandiza. Sikuti walephera chisankho kuti basi ndimati ndipanga zija, sindipangaso, ndiye kuti umafuna mugulanetu. Odia zake alibe mlandu. Mmene chisankho chatheramu. Tsogolo lake ndi lotani tsopano. Chifukwa zikuonetsa kuti malinga ndi zotsatira za chisankho zikuoneka kuti chipani chanu kapena iniyo mulibe otsatira ambiri oti nkuponyani futi. Amene ndi interpretation yanu yona kuti ndibe otsatira ambiri kuti akanakhala votere chifukwa chona kuti mukuyang'ana voti imene anthu atulusayo. Ilipo nthawi yake Manchester United inasewera ndi Liverpool. Inachinyidwa 7-0. Ndiye maganizo wanu mtakuti Manchester yaphweka ibwereza menye kunoko ndi Chitakale United. Iphedwa Chitakale United. Kuchinyidwa zigoli 7-0 doesn't mean kuti timu imene yoyo yatha. Zachitika malinga ndizochitika on that day. In the context, and it should be caged. Mavoti amene akuti napeza 16,000. Ndamene ndavomereza kuti koma kuchipani kwathuko tukulankhulana kuti ndi 16,000 itaona ni apopo what happened. Koma ndiza kuchipinda zimene zozo. Chipani cha Odia chabe mlandu chipitirira. There is nothing that we have lost. Chipani mene chipitirira. Kodi po mafika 2030 dziko lino la Malawi mukuliona motani? Mukuliona lili pati? Kuti zinthu zakhala kuti zikuyenda bwino kapena kuti basi zakhala ngati za yipira ndithu monkera. Ya zili m'manja mwa abwana amene tasankha pakali pano. Chifukwa choti nakuti ndatasankha chinkhale ineyo mafuna kuti anthu andisankhe koma asankha president ena. Akafunsa kuti mwasankha ndani? Tizi ku Malawi tasankha Mutharika. Olo ine sanavotere ndazivotera ndekha. Koma pakali panopa aliyense tasankha Mutharika. Ndiye funso limene lolo lidzapita kumene koko chifukwa zili m'manja mwa iwo. Ife support ndiye ilipo, koma my party will still go on with my own principles and ideologies, and I'll still make sure that the party is strong and is serving Malawians. Chabwino, Dr. Michael Ussi, president wa Odia zake alibe mlandu komanso vice president wa dziko lino. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munapeza mpata kuti ticheze tsiku lalo. Ambuya kudaliseni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndi menemo mene tamalizira kucheza kwathu pa Zodiac exclusive ndi Dr. Michael Bizwick Ussi, vice president wa dziko lino la Malawi komanso president wa chipani cha Odia zake alibe mlandu. Ine ndi John Paul Kayuni. Tuonanenso ulendo wina.